Halo Sobat Gondrong, bertemu kembali dengan saya Mbak Gondrong dalam episode Unboxing XOSS G plus speedometer dan Coospo heart rate sensor. Tonton sampai selesai ya. Mari kita unboxing. Yuk, mari. Nah, paketnya sudah kebuka. Belum. Nah, itu dia isinya. Ini sellernya. Kalau ini heart rate sensor. Kalau ini barfly-nya. Nah, ini dia yang ditunggu-tunggu. Yuk, mari. Nah, ini showcase-nya. Oke, dibuka saja. Angel. Nah, iki barangnya. Sip. Untuk peteng ya. Saran dari lampu ini. Geser lampu. Nah, padang. Buku panduan, aksesoris dan USB charger. Deteksi. Test drive. Tuh, muruk. Sip lah. Otak suwi, seluai. Nah, tes tombol-tombol. Mantap. Tombol fungsi semua. Sip. Nah, ini heart rate sensor. Buka sih. Duh, rapi. Buku panduan, lalu kabel cadangan dan USB charger.
tes. Tuh muruk, sip lah. Pateni sih. Nah, iki wis dikonekno. Tuh, mlaku to. Mantap.